nagu me kõik teame, tuleb laps ema sees. Ja siit küsimus, kuidas laps ema kohtu tekib? Tegelikult on vastus väga lihtne. Nimelt, isa sees on selline imetilukene asjakene, mida nimetatakse seemerakuks. Ja ema sees on selline imetilukene asjakene, mida nimetatakse munarakuks. Kas on see teile aru saada? Kui isa sees tuleb seemerak ema sisse ja kohtub munarakuga, siis neist kahest rakust hakkab arendada. Ja tegelikult isa ja ema vahel oma voodisse müraavad. Ilma riietetada. Ja kallistavad ja musitavad ja siis vahel selle suure müraavuse käigus juhtub nii, et isa seemerak läheb ema sisse. Kas see on nõudiselt?